Waaheithangnau mayam punna KANMINNASI Ahanbamuktada IRAMDAM SANAALEIBAAK KANGKEIPAK MANIPUR asigi manung amasung mapanda laikhraba Meeteilol Meetei mayek punung sijaba KHUDINGDA ngangkham Premasurna ikaikumnaba uchari channel asigi maming MANIPUR languages features haina kauje ngasi nenagadaba si Meeteilol gi Waaheithangnau haibadi Meeteilol gi wahi mathang manau English ta haraga Meeteilol to English dictionary masigi matangda nenajagadabani nenajagadaba sigi page number na page number 54 asida laijari besini adi mathang ajarake Meeteilol Waaheithangnau Meeteilol to English dictionary 209 suba wahaida kwakta minta noun SANAALEIBAAK KANGKEIPAK MANIPUR da leiba YELOUMEESINGNA KHUDINGDA khul amagi mamingni kaina sirabada kwak mayam na pairaktuna tarai haibagi mapham adu kwakta kaunakhi kwakta di laisa homi yeloumi na khundaba khulni makhatarpo oina sida leiriba map papalasigi matangda hajirake. This is the northeastern side of India. This is Manipur. This is the enlarged form of Manipur. Aduga Meeteilol gi matangda mon hajirake. Meeteilol is the mother tongue of Meetei. Meetei are the original native indigenous people of Manipur. Meeteilol is also known as Manipuri language. Manipuri language is the state language of Manipur. So, Meeteilol is the state language of Manipur. Meeteilol is the lingua franca language of all the people present in Manipur. Makhatarpa oina Meeteilol gi Waaheithangnau gi matangda amana hajarake makhat. Part 2 da so sina part 1 ni sina part 2 ni part 2 ida mo hajirake 210 adi chani ga tara suba wahaida kwakaithel laisam laikai kwakaithel laisam laikai mingta noun SANAALEIBAAK KANGKEIPAK ta leiba khul amagi mamingni khul asi laisa homi yeloumi oiba miteisingna khundaba khulni sida hajariba laisa homi yeloumi haibsi karino habda SANAALEIBAAK KANGKEIPAK Manipur da sahi lising mari mangagi mamangdagi hauna lamdam asida SANAALEIBAAK KANGKEIPAK leiriba miteising asi original native indigenous people or AMADI original native indigenous people at the English the Kangnariba si Meeteilol da hairaga laisa homi yeloumi hainasu Kangnai aduga atopa Meeteisinga leminaraklaba laihaktaki leminaraklaba miusing asisu original native indigenous people haide laisa homi yeloumi sing ngaktani makhatarpa mahajarake khul asibu haibidi kwakaithel laisam laikai khul asibu khuntholibi phambal tairibi lairembi adugi mamingdi laisam lairembi kaui aduga Meeteilol gi wahising asi English da iba matamda karama mawngda igedage habi matang aduda samlapna hana nainajakiba adugumna mu hajarake. Ahanbada Meetei mayek yakjan lol Meetei mayek spelling Esari 1.1 da haibadi Esari 1 da pairaktuna haiba wai asidagi lawforaga paiba haibagi matangda nenajage da paiba haiba sigi matangda Esari 1.1 da ayangbada haibadi English haraga rising tone paiba
thautak bhav ahangbada nuksita paiba haibadi ahangbada nuksita paiba natraga karigumba posei nuksita haiba asigumba haidi ayangba poni aduna ayangba khonthongni aduna paiba haibasi ayangba khonthongni aduna English hairaga fly in the air nuksita paiba haiba sida haiba paiba haibasi fly in the air haiba makhada asterisk point 1.2 da amun hajarake arumba khontokta aidi English da hairaga falling tone oina paiba sida lumnama izini sida na lumnamde ayangdadi aduga sida ilon sum sida lumnamakani arumba dadi aidi falling tone oibu matamdadi paiba aidi paiba thauta bhav khudna paiba grabs by hand sina arumbada sinabani paiba haibasi masangda asterisk 2.1 sida mo hajarake asterisk 2.1 sida mo hajarake ayangmada rising tone sida asterisk 2 da kaina haibasida kai haibagi matangda manager ke ayang bamsung arumbada ayang muda rising tone da kai haibadi mingtakni nauni magi wahan thokna sa makhal ama English da haraga tiger adubu kai haibasi arumada oina sina targadi karamna pagadage karamba khonthok thogadage haibi matangda amadi karamba wahan thok lebigi matangda mo hajarake arumbada arumba hare falling tone ni arumba di pa matamda kai hana pagani aduguma irapa matamda di KEI na saina oiba haibadi secondary symbol oina sijinaba aduga falling tone oina su sinaba kai haba adu ayang mudadi KEI khaktang oigani makata underline singoi adubu kai haba matamda di saina sidida yeta lum khudang hapkani masi arumba khangnabugini ado English ai thokpadana EI gi makada phaina line singani aduna kai haibasi English da KEI makada underline oigani mingtak ni noun ni mai wahan thongna phau thamnaba kot phau gai aduga English ki meaning da English ki wahan thokta granary a storehouse of grains hadi mahai marok phawborga su paifam madu baikhoina kai haina khangnei arumbada falling tone oina aduga kai haiduna ngasai mamangde haijariba kai haibasina sa makhala mani tiger ni English da hairaga makhataba mitelongi wai singasi to karam tawna English ai thokadage amani mai lonchan singado amu hajarake part for the 3.1 da sida 3 leire sirabada haiba sigi matangda adi siba haibagi wahai sigi matangda haijar kadabani 3.1 da ayangmada adi rising tone da siba thauta bhav magi wahan thokti Meeteilol da thawai mangba English da wahan thongna dai masangda asterisk 3.2 da asigi siba haibasi arumbada sina targadi adi falling tone da sina matamda siba haibida aikoina siba haina pagani siba haibagi magi banaldi spelling di kaino hai matamda inapta lum tap targadi mase e ga mane ada inapsidi da yeta lum tap targadi mase ai oina sinagi ayang budoina sidi inapsidi lum tap nina e ga manere adu sidi da samjigi mathakta dot aman napibase mase lum oina sinabagi muhta masina phongdebsi karino da s English da masi oina manana sijinajai makha tarpada arumbada siba haibidi kaino haibada thaudaba pakhon siba
kanago misam da pot ama lorso natra adu karigumba ama wahai ma hairuso haina kanagumba ama da hayanba adubune koina pakon siba hairibasi masi arumba kontukta sinai aduna sidida siba haini inap sidida lum tapije adu sidida i tapa ibasi makhata ba English ki one thuktadi something to be told or done by one expressly said makhatar pa note yengshin gadabada 1.1 deda yengshin gadabada tang hajarake paiba the I a afai lai I ayangbada kon khujing ni inung anipun kon khujing haidi English ta haraga diphthong ni sida I haribasi paiba haba konto sida I haribasi English ta haraga diphthong ni aduga Meeteilol da haraga inung anipun kon khujing ni aduga masi si diphthong asi aikoina ayangbada oina sijinne masangda esari 1.2 sidi matangda mun nenajerke paiba da I arumba kon khujing ni inung anipun kon khujing diphthong ni maramaduna mathaki diphthong asiga makhagi diphthong asiga ani asi khenabsi karino haibda mathaki I haibasina ayangda sijinba diphthong ni Meeteilol tharga inung anipun kon khujing ni aduga makhagi paiba aidi mathakta hajagiba grapes haiba adugi haidi khutna paiba mathakta hajagibudu adugi arumba khangnaba sidaida mase I haibsida ilon sumsida lumname masi inung anipun kon khujingi aroibda sijinabaduni ana masidida diphthong sida arumba oina sijinabani paiba haiba matangdadi adi makhada amu kon khujingi aroiba maye oibana I mapung mayekna I lonsumgi saktam oi aduna sida haribasi maramaduna ikona sidida ningsingjaba ama oina kon khujingi aroiba mayek oibana I mapung mayekna I lonsumgi saktam oi ha ana sida haji kaino I lonsum haibana mayai waida singani aduga I wergana mathaki afaila I ade mathaki I mapung mayesigi mathak tangbala I ne sida kothara ibisine sigi marakta oina aji kachindagi oina singtharkani aduga I lonsum wergana mayai waidagi singthorkani sigi khenabasi aikoina khanginba darkar oi matang asida ngasigi oinadi Meeteilolgi Waaheithangnau sandukjaba loijare matang asida panjaningba amadi hana mamangda haijakiba adugumna iramdam SANAALEIBAAK asida leibana taba miramdagi lakpa misingna lamdam asigi da laaga khul maming anubu kaya thonjalakpa makhoigi lamni haijalakpa terrorist militant asina lamdam asigi khulsing ase muthatnaba holakpa puya kaya mai tharpa asina maram oiraga Meeteilolgi Waaheithangnau imatamda khulsing asigi mamingsing amadi lamdam asibu konmiramba lairembi singi matang hapsarakani aranba yauragasu haibirau chumthokbirau awatba yauragasu hapchinbirau punabakpu ngangkham Parameshwarna yengbiraba khudingmakpu ngangkham Parameshwarna ikai khumnaba uchari channel asigi maming Manipur languages feature haina kauje sida hajariba kaya Meetei mekta iriba wahai ase loinamakti sandukna haijaba ngamde kanagumba singna haibiningba yaur hangbiningba yaurgadi toan mayek singa wahai ase gi matangda hangbirau aina khangjaba khara mayamda paudumjage ngasigimdi matang asida loisinjarage punamakpu igai khumnajari channel asibu ahanba yeng orgadi like tawbiu amasung subscribe tawbiu ngasigidi matang asida loisinjare punamakpu ikai khumnaba uchari